Good afternoon, teacher. Good afternoon. Good afternoon to me. Okay, so shall we start now? Yes, teacher. Okay. And you guys have kind of homework, right? That you have to discuss today. I don't Yes. think For the message, right? I asked you guys to think about the engagement of marriage tradition in our country, right? So have you finished? no. No. Nanato, you said no? Yes, I forgot. I forgot. So Did you give it at the end of the class? Yes. I didn't hear it. Why? Why not? I think I left early. So you haven't finished it, right? Okay, so Taylor, have you? Teacher, tầm nó mày khỏi lại. 没有考来，然后叫我来叫我， Dạ, hoài luôn, teacher, tầm nó mày. 你下段后再下，你别段了，知道吗？你要不要看我视频 ？Okay, so you can start. 教了养嘛，怎么样？ Nó trong tôn giang là về được đấy. 那张 ，Okay, it's okay, whatever. 那不要才3人咯，那张都照着的要不 ？Okay. So you can start now, Taylor. Okay. The first step in a marriage is the prospective groom's parent or another well respected elder will come the home of bride to be discussed the detail of the wedding, and sometimes the next step is sign the marriage certificate at a courthouse in front of the judge. Sometimes the yes, chair, and Polish family will also to invite the monk and teacher what? 顺序啦。送需要就送需要表露樣嘅嘢做嘅，好咗嘛？送需要就 English 入邊叫 message. It's a kind of like Myanmar traditional marriage celebration, right? 就 Myanmar traditional 偉大嘅嘅就送需擺係嘛 ？Yes, teacher, I don't check here. Okay, so next, Jason. Have you finished? Yes, tôi không thể giải chèn được chị. Okay, it's okay, but you can tell what we have got. Okay.
In our traditional way, is like both of how to say girls and boy love each other, and when they're sure to get married, they ask their parents for the permission to get married. If both of their parents agree, they make an engagement ceremony. The ceremony was invited by their closest family members, and most of the engagement ceremonies are held at like girls' parents' house or held at like or monasteries or hotel. And the groom and the bride, order in the respected people in their family, uh, lead the conversation. And in some of the countryside, grown family have to pay dowry sang từ chỉ khao ấy tên đang chịu phụ cho Yes. dowry yes for the bride, and they serve the audience in cake, tea, and coffee. For the wedding in the city, most of the wedding are held at hotel, monastery, park, and held bed in the countryside. They held at their parents' house or bit a straight on the street. Yes. Yeah, I know that. Yes. That would be like a bit tense, right? Yes, a bit tense. They invite their all family, friends, and some of them are they serve their guests breakfast and lunch. And when the time comes for the wedding, the groom and the bride come in together, and one of with the rings and one of with the bangle. Garlands, right? Garland. Yeah. Yes, garland. Garland walk in front of them, and then the elder couple came up on the stage and had to personally put rings and bangle is spelling. Garlands တမီးအဲ့ဒါလေးဆိုတော့ let's celebrate ရဲ့စာပိုက်ထဲမှာလေသူတို့ Pakistan engagement ထဲမှာပါတယ်အဲ့ဒီစလုံးလေးစပြည့်ပြန်ပြပေးမယ်နော် Okay. Yeah, you can continue. Ring the garland on their groom and bride, and both of groom and bride have to stay in the street and take picture with the guests after all the guests return. The weddings are over. Garland of flower. Yes. Okay, got it. So finished, right? Yes, sir. Okay, you have written down a lot. Okay, thank you, Jaden. So I'll move to Tutumo. Tutumo, are you ready? What are we doing now, teacher? Hello. We are Okay, okay, we are doing number 6. So number 6 name niya exam like that. မနေ့ကလေသူကသမီးမီးပြသွားလို့ဒီဘက်မှာ Wi-Fi အဆင်မပြေလိုက်လို့ထွက်သွားတာ7 minute စာတယ်အဲ့ကြောင့်မို့သူမရေးရသေးဘူး Okay. Okay, so how about season then? Number 1, the couples are loving each other. They make to propose marriage. Then they choose the day for engagement. The engagement day is not be a good day. When engagement day is reached, they exchange ring and serve ice cream before they manage to save a day to hold ceremony. That's all. Okay, thank you, Tami. Tami တန်နဲ့တိုးနေတော့ခိုင်းထက်ဆိုင် Good night. နည်းနည်းလေးတိုးနေတယ်အရင်တော့Tami တန်ကျဲတယ်ကြားရပြီလားဆိုအရင်ကတော့မကြားတော့ပဲကြားရတယ် Teacher,အဲ့လိုလက်တော့အနေနဲ့ပူတာရဲ့ဖြစ်ဖြစ်ကိုယ်နဲ့ဝေးနေတက်အဲ့လိုတိုးတယ် okay သမီး အမေ လည်း တူကတစ်ချက်ထပ်ပြလိုက်တာokay okay အမေတူကထပ်ပြပြီးသွားရင်အရင်ရတော့ okay how about နွေးလက်လက် are you ready Tami? ချက်အကုန်လုံးမပြင် happy day yes အဲ့ဒါပြီးတော့ present လုပ်နေတယ်
Michigan Manhattan had a party. Everything was elegant. People in the then and there will be happy and happy. So what they will is me as the first meeting ceremony. Then that I will make the planning. That's it. Yes. Be right. Okay. So how about Susan? Oh yes, teacher, I'm ready. Okay. You can start now. So normally, marriage and engagements in Myanmar are simple. We have to registering and register, and after that, we usually throw a party or ceremony to like buy a big grand hotel or maybe churches, or maybe those kind of special events. I think those kind of there are traditions and marriage are due to their religions and nationality. For example, if you are Yakai or Kayin, there's some way that how do they traditions or marriage traditions. If you're Burmese, you can just throw a ceremony or occasions and grand hotel and churches due to their religions. It's like for example, for Indians, they have their own church and they can do their marriage tradition, but for the Christians, they're like that. They can continue their marriage and engagement in church. But for the Myanmar traditions, for the engagement, they just met the two sides of parents and they exchange the rings. But sometimes they do not, because when I heard about my mom engagement, they just met and the engagement was done. So that's it. Sometimes they do not throw a ceremony. They just register at a court or some sort of thing, and they just finished. So that's all, I guess. Okay, thank you, Susan. So this time, Aga, have you finished? Yes. Okay, great. Okay, so actually, I have no experience with engagement ceremony. What I mean is like, I have never been to engagement ceremony, and also I haven't existed when my parents were engaging. So all of the facts I will share like my hearing knowledge, and some facts are from the movie. So firstly, like in Burmese traditional engagement, we have to the groom's family have to go to the bride family with kadobwe. I don't know how to go kadobwe in English, and then they have to talk a lot in Burmese language. We say like chui lang ngui lang kien. Okay. Yes, talk a lot, and then the groom family give the bride some precious things like ring, necklace, sometimes money, and then they confront the wedding date, and the engagement ceremony is finished, right? Like that. These are typically in traditional Burmese engagement ceremony. I think, yeah. So that's all. That's all. Okay, thank you. So everyone has finished, right? Go be right now. မကြားလိုက်တဲ့3ယောက်ကလည်းပြီးပါတယ်နော်အဲ့လေဟိုကလေးတစ်ချက်ပြောမယ်ချက်ခုနကပါလဲဆွန်ကျွေးတို့ပြီးတော့တောင်းရန်လက်ထက်မိမှာဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုးတွေပါတချို့ဟာတွေကြာလို့ဆိုတော့ English လိုပဲ English နဲ့ပေါင်းချပြီးသုံးပလိုက်ထားတော့ဆွန်ကျွေးဆိုလို့ရှိရင်လည်းဆွန်ကျွေး ceremony လို့ကြီးလို့ရတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကိုကမရှင်းပါဆိုရဲဆိုရင်အနောက်မှာထပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ပါလဲ dash ခံပြီးထပ်ရှင်းတာဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ရှင်ကျွန်တော်ဒီပါလဲခွဲဆောင်ကပီနဲ့ထပ်ပြီးတော့ရှင်းတာဖြစ်ဖြစ် Myanmar traditional way of marriage or something like that အဲ့လိုမျိုးပြန်ရှင်းတာဖြစ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါဆွန်ကျွေး ceremony ဆိုပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါကအရင်တော့ကျွန်တော်စာအုပ်တွေပါလဲ17လရာသီပြောရများဆိုကျွန်တော်စာအုပ်ထွက်ထားရှိရမြန်မာစာရေးဆရာတော်ကြီးထားတယ်ဒါပေမဲ့ in English နဲ့ထားသူကအဲ့ ceremony ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာတချို့မြန်မာfor example ကျွန်တော် Tinjan festival ဆိုတော့ Tinjan festival လို့ပဲပြောရဲပါအဲ့ water festival အမှန်တော့ကျွန်တော်ကတင်လျောင်စီလျောင်အောင် English မှာသွားပြီးဖတ်ထားပြန်တာဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းကျတော့ကျွန်တော်ကအဲ့မှာသုံးအောင်မှာသုံးတင်တာက Tinjan festival ပဲဆိုတော့အဲ့မှာ Tinjan မှာကျွန်တော် translated words မရှိဘူးအဲ့လိုဟာမျိုးပေါ့သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အနောက်မှာဆိုပြန်ဖြည့်ရှင်းတဲ့ဟာလေးတော့ပြန်ပါရမှာပေါ့နော်အဲ့ဆို writing တွေမှာလည်းအဲ့လိုမျိုးသုံးလို့ရတယ်
ရမယ်နော်အဲ့ဒါဆို ဟုတ်ရပါမယ်ရှင် Okay အဲ့တော့အကုန်လုံးပြီးသွားပြီဆိုတော့ဆိုတော့နောက်ထပ်တစ်ခုထပ်ပါမယ်နော်ဒီနေ့ကဘယ်သူမလားလဲဟန်နီက2ရက်ခွင့်တိုင်ထားဒီနေ့ရောပါသေးလားလား ဟုတ်တီချာထပ်ပြီးခွင့်နိုင်တာ ဒီမှာထက်ခွင့်တိုက်တာပဲချင် ဟုတ်လားဟန်နီပဲသွားနေအောင် ခီးသွား လို့ပြောချင် ဟန်နီခရီးထွက်နေပြီ Okay အဲ့တော့တော်တော်စင်ကတော့ခိုင်းလို့ပဲနောက်ကြမနေ့ကတော်တော်စင်ကြက်လားမကြက်ဘူးတက်တယ်နော်တက်တယ်နော် ချက်မသိတော့ မသိတော့နေ့တော့ဟုတ်တယ် Powers of wisdom Okay ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးပါမယ်နော်အဲ့တော့ powers of wisdom ဆိုတာဘာလေးကိုပြောရလဲစာမျက်နှာနံပါတ်114မှာရှိတယ် powers of wisdom အဲ့ဆို powers of wisdom ဆိုတာ for example a wide ပါလေ a wide word စာမို့ရှင် a wide statement ကိုပဲပြောရအောင်ပဲဒီနော်အဲ့တော့ in other words we will study the proverbs in this chapter ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ proverbs again အဲ့ဆို proverbs တွေတော်များဆိုတော့ global 8မှာလည်းပါခဲ့တယ်နောက် 7.8မှာလည်းပါခဲ့တယ်ဟုတ်တယ်နော်မှတ်မိကြလားမှတ်မိကြတယ် okay အဲ့တော့ a problem share is a problem help in proverbs so what is a proverb and what do you think this particular proverbs mean okay အဲ့တော့ proverbs ဆိုတော့ဘာလဲ what is a proverb what is that ဆိုရိုးစကား ဆိုရိုးစကား okay ဆိုရိုးစကားဆိုတော့ English မှာ proverbs ကိုဘယ်လိုဘာသာပြန်ပြန်လဲ definitions how do you understand by the term proverbs ဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ရဘယ်လိုသဘောပေါက်လဲ proverbs ကိုဆိုတော့ proverb ကိုအင်္ဂလိပ်လိုသူ့ရဲ့ meaning ပေါ့ဆိုတော့ yes meaning မဟုတ်သေးဘယ်လိုသဘောပေါက်လဲ how do you understand by the term proverbs so you can use your own words to explain the word It's like a phrase of advice. yes okay Generate phrase of truth advice okay yeah ဘယ်လိုပြောလိုက်တာလဲနောက်တစ်ယောက်ကနိုင်လင်းထွန်လာမသိ what did you say that not me အဲ့ဒါကျွန်တော်ပြောလိုက်တာ a generate ကျွန်တော်ပြောလိုက်တာအကာ yeah a generate truth saying that is as from general Google truth claims okay အဲ့တော့ကျွန်တော်များသောအားဖြင့်ဒီ proverbs တွေဆိုတော့ဘဝနဲ့ life နဲ့ပတ်သက်တဲ့lessons လို့ဟာမျိုးဖြစ်တတ်တဲ့သဘာဝတွေကိုကျွန်တော် proverbs saying ပုံစံမျိုးနဲ့မှတ်သားစရာပုံစံမျိုးကြီးဖွဲ့ထားတဲ့ဟာကိုကျွန်တော် proverbs လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့တော့ a problem share is a problem help is a proverb so what does that mean what do you think this particular proverb means ဘာအဓိပ္ပာယ်လဲအဲ့ problem share is a problem help so how can you explain that proverbs in your own words can you type in the chat so chat ထဲမှာပြပေးပါလား don't Google it okay Google meaning မလို့စင်ပါစင် own meaning လေးလို့စင်what does that mean a problem share is a problem help so it is quite simple to understand right so I want your own definitions for that proverb in the chatဆရာပဲရှိရလားလူနေနေရလားသူထက်တတ်ပါဘူးဒီလက်ရှိရယ်သူ့ကန်ရှိရယ်ဒီသူရှိရယ်ဒီသူမျိုးရှိရယ်ဒီသင်စေတဲ့ထဲမှာအကားနိုင်တဲ့ကြောင့်ဖိတ်ထက် problem shared by multiple people and it is equal to be half okay another one if you share a problem with other people they might be able to help so the problem is okay hey that then တီချာအခုမှလုံးနေရမယ် ဘယ်လိုလဲတမီးကြည့်စမ်းလား we are writing our own definitions for these proverbs a problem share is a problem help ဆိုတော့အဲ့ဟာလေးကိုဘယ်လိုနားလဲလဲဆိုတော့ own words နဲ့ပြန်ပြီးတော့ explain ပြန်လုပ်ခိုင်းတာ okay correct hey guys in short sentence နဲ့တမီး yes the more short you just have to use short sentence to explain about that that's it can reduce the problem by proverbs by proverbs that are more to me with the help of the other people can you type
If you share your problem with other people, right? It can reduce like that, right? Yes, teacher, can reduce a bit. Yeah. If you tell someone about the problem, then you have 2 brains to solve it. Yes, I got correct. A phrase that instructs us to get knowledge. A phrase that instructs. No, didn't. အဲ့ဒါကတမီး proverbs ရဲ့အဓိပ္ပာယ်အဲ့ဒါကြတော့ကျွန်တော်အခုပြရသွားပြီ a problem share a problem half အဲ့ဒါကိုရှင်းပြရမှာကို own words နဲ့တမီးရဲ့ definitions ကအဲ့ဒါ proverbs ရဲ့ definitions a phrase that instructs us to get knowledge If you share about your problems to others, it will make you feel better. Okay, Susan, that. ဟုတ် Susan လည်းမကောင်းနဲ့လား ဟုတ်မကောင်းတကောင်းချေ မကောင်းဘူးကောင်း Okay ဆက်ရှိမှလည်းမိုးရွာလာစက်ခဏတခါထောက်ပိတ်လာအောင်နော် As the saying goes, a problem share is a problem half. Okay, နွေလည်းလေ If you share the problem with other people, you can find the solution faster. Correct, Susan? Okay, so you guys have the general idea of what it wants to say, right? So a shared problem share is a problem help me. If you share your problem with other people, the problem can reduce in half like that, right? Because they can help, right? So we can use in that sense. A problem share is a problem help. Okay, so we'll continue. Problems and solutions are things often contain words that rhyme or include alliteration. So if you still remember about rhyme and alliteration, what are they? What is that? What is rhyme? ဟိုနောက်ကစကလုံးတွေကအတန်အတူတူ တာယန်ကြီးရ right? ဟုတ်အဲ့ဒါ Yes, တာယန်ကြီးရကိုပြောတာ How about alliteration? Alliteration က Same ဖြစ်တဲ့ဟာ same ဖြစ်တာ တယ် ဘာ နဲ့ တွေ စား ဘာတွေ same ဖြစ်တာလဲဘာတွေ Vowel same ဖြစ် say တာ consonant say. Yes, consonant sound တွေ repeated ဖြစ်တာအဲ့တော့ consonant sound ဘယ်နာလေးက consonant sound တွေလဲ ရှေ့ဆုံး ရှေ့ဆုံးရဲ့ဒီမှာဆိုတော့ F တန်ပေါ့ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ရှေ့ဆုံးက consonant sound တွေ repeated ဖြစ်ရင်ကျတော့ alliteration တော့ပေါ့နော် vowel sound တွေ repeated ဖြစ်ရင်တော့ဘယ်လိုခေါ်လဲ How do we call it? Correct. မမေ့တော့လား 7.8 ကစားတယ် 7.8 မှာထားခဲ့တယ်နော်အဲ့တော့30ရှိရမမေ့လား sound wise မှာ alliteration ရဲ့ assonance ရဲ့ consonant ရဲ့ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ alliteration ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဗာလဲ consonant sound initial consonant sound repeated ဖြစ်ရင်အဲ့ကောင်ကျတော့ alliteration လို့ခေါ်တာ vowel sound repeated ဖြစ်ရင်ကျတော့ assonance လို့ခေါ်တယ် consonant ကျတော့consonant sound ကိုမှကြားအလယ်မှာဒါမှမဟုတ်ရှင်အနောက်မှာ repeated ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ကောင်ကျတော့ consonant လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့ဒီမှာတော့ alliteration လို့ပြောထားတယ် And some metaphor again. Okay, what is metaphor again? Metaphor expression about it. What is metaphor? Metaphor is a statement that compares two things like they are not that
that are not alike. Okay, so you're just reciting the definitions of metaphor, right? And so actually there is a definition for that, right? They use one idea to express another. The metaphor is as a global 8 မှာ obvious ဖြစ်တာဆိုရင် the sea. The sea is your angry dog နဲ့တင်စားပြီးပြောထားတာဟုတ်တယ်နော် so that is metaphorical expression ဟုတ်တယ်နော် others are literal. Literal meaning ဆိုတော့ဒီ dictionary meaning နဲ့အဲ့ဒါဆိုတော့ literal meaning လို့ခေါ်တာဒါအမှသွယ်ဝိုက်တာတို့ဘာလို့မှာ dictionary မှာဒီတိုင်းပြောထားရဆိုဒီတိုင်းပြန်သုံးတာဆိုတော့ literal meaning လို့ခေါ်တာအဲ့တော့ they express an idea that's straightforward and obvious ရမယ်နော် Yes. Yes တချို့ words တွေကဆို metaphorically စဉ်းစားရတယ်တချို့ဟာဆို literal ပေါ့ဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တိတ်ပြီးတော့စဉ်းစားကြမလို့ကွာa problem share is a problem has ဆိုတော့ဒီ problem ဆို literal meaning တိုင်းပဲပြန်သုံးထားတာနော်အဲ့တော့ပုံမှန်ပြဿနာရှိနေဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ share လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဟာတော့ဝက်ရောသွားအဲ့ဒါဆိုရင် metaphorical problems of our ဆိုလို့စဉ်းစားကြမလို့ပုံမှန်ရှိရပြဿနာတွေပဲဆိုတော့ဒီတိုင်းပဲ definition mean sorry dictionary meaning တိုင်းတစ်ဆို literal တိုင်းသုံးထားဖြစ်တယ် we don't need to think much အဲ့တော့အရင်စဉ်းစားကြမလို့လိုက်နော်အဲ့ဆိုရမယ်နော်ဟိုက problem definition တွေ Let's Yes, teacher. So here are some examples of English proverbs and saying. Birds of a feather flock together. What does that mean? Birds of a feather flock together. အဲ့ဘာကိုပြောရလဲ တူရစုအဲ့လိုမျိုး Yes, တူအားစုတာကိုပြောတာဟုတ်တယ်အဲ့တော့ birds of a feather flock together ဆိုတော့တူရစုတာမကောင်းရင်မကောင်းတဲ့သူတူကောင်းရင်လည်းကောင်းတဲ့သူဆိုရဆိုတော့အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးအဲ့လို situation မျိုးဆိုလို့ရှိရင် birds of the feather flock together လို့ပြောတာ yes how about better late than never It means don't be late. Means like being late is better than doing never doing a thing. yes အဲ့တော့ပြဿနာကမလောက်တာထက်ဆိုင်နောက်ကျမှလောက်တာပြီးတော့ပေါ့လို့ပြောတာနော် being late than never and how about an apple a day keeps the powder away Apple is healthy for apple is a healthy fruit. yes apple is healthy right so if you eat an apple a day you don't even need a doctor it means that you don't even need to go to the clinic or something like that because eating apple is kind of like healthy right so how about this one the early bird catches the worm what does that mean so မြန်မာမှာလေး similar ဖြစ်တဲ့ saying လေးရှိတယ်ဘယ်လိုပြောလဲအဲ့ဒါ အစာရှာ yes စောထားတဲ့ငှက်ကအစာဝရတယ်လို့ပြောတာဟုတ်တယ်နောက်တော့စောထားပြီးအစာရှာတဲ့ငှက်ကကိုးကောင်ဖမ်းမိတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့ပြောထားတယ်ဆိုမြန်မာမှာကျတော့စောထားတဲ့ငှက်ကအစာဝရတယ်လို့ပြောတာsorry သူများလည်းထားရှာသူများလည်းပူအစာရတာပေါ့ပူဝအောင်ပြောတာ right I have a question yes so နိုင်ရဲ့ point of view ကကြည့်ရင်တော့စောထိုင်အစားပူရတာပေါ့ဒီ warm ရဲ့ point of view ကကြည့်ရင်စောထိုင်တေရောကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်အောင်တော့ထားလို့ရှိရင်စာချက်ရမှာပေါ့ကျောင်းသားစာလုံးအောင်ဘာလို့အောင်မဟုတ်လေ warm ရဲ့ point of view ကကြည့်ရင်သူစောထားပြီးရှောက်သွားတယ်ငှက်ကလာစားဆိုတော့စောထိုင်တေရောဆိုတော့ငှက်ဘက်ကကြည့်ရင်တော့အစာရမှန်မယ် warm ကကြည့်ရင်တော့တေရောအဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်တင်လဲဆိုတော့အာကပြောချင်တာ two side ရှိရပေါ့ဟုတ်တယ်မလား I don't feel enough ရဲ့ချင်းအာကအဲ့ဟာတစ်ချက်ဖြည့်ရှင်းပေးမယ်အဲ့တော့စောထားပြီးတော့အလုပ်လုပ်တာအစာချတာကောင်းတယ်စောထားပြီးတော့လမ်းတလားတာမကောင်းဘူးပြောချင်တာဒါပဲအဲ့တော့ warm starter စောစစ်လမ်းတလားနေလို့သူဖမ်းသွားခံလိုက်ရဟုတ်တယ်အဲ့တော့စောစစ်ထားပြီးလမ်းတလားနဲ့စောစစ်ထားပြီးလုပ်တာကောင်းတယ်လို့ပြောချင်တာအဲ့အာကကြမလား okay အဲ့တော့so အဲ့မှာတော့ metaphorical သုံးမှာလား literal သုံးမှာလားဒီ early bird catches the worm ပါလေလို့ထင်တယ် literal meaning or metaphorical meaning metaphor yes အဲ့ဆို literal ယူလို့မရဘူးလား literal meaning ကိုယူလို့ရတာသောထားတဲ့မြက်ကကိုးကောင်မိရဆိုတာယူလို့ရမှာ literal meaning ဒီစာလုံးမှာ metaphor ဘယ်လိုပါလဲ metaphor ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ early bird က the ones who get up early in the morning ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ early bird ကဒီညဆိုစောစောအိပ်ရထားတဲ့လူတွေကို refer လုပ်တယ် warm ကကြရဆိုဆက်အောင်မြင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုသာပြည့်တယ်နော်အဲ့စောစောထားတဲ့လူတွေကအောင်မြင်တတ်တယ်ပေါ့ပြောချင်တယ်သူရဲ့ environment သူရဲ့ metaphorical meaning ကကြတော့သူမို့ရမှာတမီးဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တိတ်တော့မရသေးဘူးလို့ပဲရလားတမီးတိတ်ကြလား
ဟုတ်တယ်သမီးမရလိုက် မရလိုက် ဒီ ဘူး နေ့ကအဲ့ချိန်တော့ metaphor ရေးတော့ဒီလိုမရေးရဘူးလို့ metaphor ရေးတော့metaphor ဆိုတာကသူ့ရဲ့ imply meaning ကပါလေသူဘာ metaphor ပြောချင်တာလဲဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဆိုတော့ရှိတာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့အရာတစ်ခုကမတူဘူးကွာဒါပေမဲ့အဲ့မတူညီတဲ့အရာတစ်ခုမှဆိုတော့အဲ့ထဲကမှတူညီရဲ့ပုံရိပ်တစ်ခုနှစ်ခုကိုဆိုကြည့်လိုက်တာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဟာကိုဆိုတော့ metaphoric expression ခေါ်တာအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်စောစောထားရဲ့ညက်ဆိုတာကစောထားရဲ့ညက်ဆို literal meaning ဆိုရင်တော့စောထားရဲ့ညက် early bird means ဟုတ်တယ်နော် metaphorical meaning ကြတော့အဲ့စောစောထားရဲ့ညက်နဲ့ဆိုစောစောထားပြီးအလုပ်လုပ်ပြီးအလုပ်ကြိုးစားတဲ့လူတွေနဲ့အတူတူပဲအဲ့လို meaning လေးကို related လုပ်ပြီးရှင်းလိုက်တာအဲ့ဒါဆိုသူတို့မရမလား ဟုတ်ကဲ့ရှင်အခုရပြီ အခုရပါပြီ okay okay အဲ့တော့ early bird has the worms how about a stitch in time save 9 for example a stitch in time save 9ဘယ်သူသိလဲအဲ့ proverbs what is that mean stitch stitch ကဘာသိတယ်လဲ Like if you solve a problem right away, it may save a lot of time. yes အဲ့တော့ပြောချင်တာဆိုအင်ကြီးဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးပြဲနေတဲ့အချိန်မှာချုပ်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့တစ်ချက်စာနှစ်ချက်စာလောက်ပဲချုပ်ရမယ့်အရေးကိုဆိုတော့အဲ့ပြဲတဲ့အချိန်မှာတစ်ချက်စာနှစ်ချက်စာလောက်ပဲမချုပ်လို့ရှိရင်ပို့ပို့ပြီးအင်ကြီးပြဲသွားတော့မှာအဲ့ပြဲသွားတဲ့ခါကျတော့ဆိုတော့တစ်ချက်လေးချုပ်ရမယ့်အစား6ချက်လောက်ချုပ်လိုက်ရတယ်ပြောချင်အဲ့တော့လူလည်းပို့ပေးမယ်နဲ့အချီလည်းပို့ပုံသွားတယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ assist in time save time အဲ့ဒါဆိုမြန်မာမှာ proverbs တူတူပဲအဓိပ္ပာယ်တူတူပဲရှိအဲ့ဒါပါလဲ အဲ့နဲ့ပေါ့မယ်ဟာပစိမ့်နဲ့မထွင်း ဟုတ်ပါဘူး ဟုတ်လေခဏလေးဟုတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးပဲ အခုဒါအကပြောတဲ့ဟာကအနဲ့ပေါ့မယ်ဟာကိုပစိမ့်နဲ့ twin ဆိုတာကကြတော့ကွာကိစ္စတေးသေးလေးမှာဖြည့်ရှင်းမဲနဲ့အဲ့ဟာကိုကြီးထွားလာအောင်ပစ်ထားလိုက်တာကွာအဲ့ဒါဆိုတော့အနဲ့ပေါ့မယ်ကိစ္စလည်းဆိုပစိမ့်နဲ့ twin လိုက်ရတယ်ပြောချင်တာအဲ့ဒါကြောင့်ကိစ္စတေးသေးလေးမှာဖြည့်ရှင်းခဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ပြောချင်တာဒီမှာကျတော့ကျွန်တော်ကအချိန်မီဟုတ်တယ်နော်အချိန်မီမချုပ်လိုက်လို့ရှိရင်ကွာ6ချက်လောက်ခက်ချုပ်ရတယ်ဆိုတော့မြန်မာမှာဆိုလို့ရှိရဲ့ဥစ္စာကလေအချိန်မီချုပ်အစုပ်တက်တာ yes ဟုတ်တယ်အချိန်မီချုပ်အစုပ်တက်တာဟုတ်တယ်နော်အဲ့လိုတည်းပြောနေတယ်အဲ့ set နည်းနည်းလေးတော့ကွဲအကဟိုဘက်ကအဲ့နဲ့ထွင်ရမယ်ကိစ္စကိုပစိမ့်နဲ့ထွင်ရတယ်ဆိုတာလေ set နည်းနည်းလေးတော့ကွဲလိမ့်မယ်နော်အကအဲ့တော့ assist in time save time right အဲ့တော့အချိန်အရာအားလုံးဆိုတော့အချိန်မီလောက်တာလည်းကောင်းတယ်နော်နောက်ကြတော့ပြောချင်တာကတရက်စာတရက်လောက်ထားရဲဆိုလို့ရှိရင်စောင့်ပွဲကြလို့ရှိရင်ညမိတ်ပဲနဲ့စာတက်စရာမလိုတော့ဘူးဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာ assist in time save time ဆိုတာရမလားရှင် Yes. yes look before you leap You shouldn't do anything without considering the consequences. yes အဲ့ဒါဟို Google meaning လာတာ Yes. okay အဲ့တော့သူပြောချင်တာမခုံရင်အရင်ကြည့်ဟုတ်တယ်နော်မခုံရင်အရင်ကြည့်ဆိုတော့ခုံလိုက်တဲ့နေရာကအရင်ကြည့်ပေါ့ကိုခုံမဲ့နေရာလေးစစ်ဖြစ်ရလားဟုတ်တယ်နော်အဲ့လိုကြည့်ပြီးတော့မှခုံလိုက်လို့ပြောတာအဲ့တော့အဲ့ဒါဆို metaphorical meaning ပြန်ယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ခုနကနိုင်လေးထပြောသွားသလိုမျိုးပဲ consequences ကိုမစင်စားပဲနဲ့မလုပ်ရဘူးလား consequences ကိုမစင်စားရလို့ရှိရင်ပြီးတော့မှထားမရလို့မရအောင်ပြောအဲ့ look before you ပြောချင်တာမလုပ်ခင်အရင်စင်စားလို့ပြောချင်တာနော်အဲ့ဒီကိစ္စတစ်ခုကိုလုပ်တော့မယ်ဆိုရင်ငါဒါလုပ်လိုက်ရင်ဘာတွေဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ consequences ကိုစင်စားပြီးတော့မှ you have to do it right and rest time at night shepherd daylight and rest time in the morning shepherd's warning what does that mean အဲ့ဒါကြတော့အဲ့ဒါလေးရအောင်စဉ်းစားရင်အိပ်ပျော်ပုံရပြီလား rest time at night ကလည်းဆိုတော့ညဘက်မှာ rest time ဆိုလို့ရှိရင်သူကနောက်နေ့ကျလို့ရှိရင်သူက good weather ဟုတ်နော် good weather ရှိရလို့ဆိုတော့ဒါဆိုတော့ weather နဲ့ပတ်သက်တဲ့ saying တွေပေါ့အဲ့တော့ rest time at night ဆိုရင် shepherd daylight ဆိုလို့ daylight လို့ sorry daylight လို့ဆိုတော့ daylight ပျော်တယ်ဆိုတာနောက်နေ့ကျရင်ဆိုရာသီဥတု there will be a good weather ဆိုတဲ့ဒါပေမဲ့ rest time in the morning မနက်ပိုင်းမှာဆိုတော့မိုးကောင်းရင်ညရဆိုလို့ရှိရင် shepherd's warning ဆိုလို့ရှိရင် there will be some kind of storm or something like that အဲ့တော့ bad weather တခုလာတော့မယ်ဆိုတော့ warning နဲ့လို့ပြောတာအဲ့ပြောချင်တာဆိုတော့ညဘက်မှာကောင်းကင်မြင်နောက်နေ့မှာရတူတူတာရတယ်မနက်စောပိုင်းမှာမနက်ပိုင်းမှာဆိုတော့ကောင်းကင်မြင်ကြတော့ဒီပါလေဒါတူတူဆိုရတယ်ဆိုတော့ဒါလေးပဲ这刚写associate 刚写ကောင်းရှိရင်အဆိုးရှိရမဟုတ်ဘူးဒါ weather တိတက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ proverbs အဲ့ဆိုတော့ဒါမှတ်ထားမှာပေါ့အဲ့တော့ကောင်းကင်ညီရပဲစိနေကောင်းလဲပဲစိနေကောင်းလဲဆိုတော့ warning လေးပဲသတ်မှတ်ထားရမယ်နော်
Okay, too many cooks spoil the broth. Broth. So what does that mean? Too many cooks spoil the broth. There is a similar saying in our language too. So your mama to next similar to that. ဆရာများသားတည်လား Yes. ဆရာများသားတည်ဟုတ်တယ်။ဆရာများသားတည်နောက်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုရှိတယ်ငတိုင်းများတော့ဟင်းဟုံအဲ့ဒီနှစ်ခုသုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့နော်အဓိပ္ပာယ်ကအတူတူပဲ Too many cooks spoil the broth ဆိုတာကchef တွေအရင်ဝိုင်းချက်လိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအသားလေးတွေပြတ်သွားအောင်အဲ့တော့ဆရာများသားတည်ဆရာကြီးအများကြီးဝိုင်းတယ်တော့တကယ်ရပဲစားအောင်မလို့မသိပဲနဲ့ဓာရီများကုန်ရောပြောစင်တာဘာမှမမှတ်မိရောအကုန်လုံးတအားတင်လိုက်တဲ့အခါကျအဲ့ဒီကဘာမှမသိရောငတိုင်းများတော့ဟင်းဟုံကြတော့ငတိုင်းဆိုတော့ထည့်ရင်ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့အများကြီးထည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ဟင်းကဖားလုံးကောင်းတော့အဲ့လိုမျိုးပြောတယ် A leopard cannot change its spots. What does that mean? As so တင်ထားတဲ့ 7.8 မှာတင်ထားတဲ့အဲ့ရဲ့ proverbs တွေမှတ်မိလားမမှတ်မိလဲ Leopard ကသူ့ရဲ့ spots တွေကိုမဖြောက်ဖြတ်နိုင်ဘူးဆိုတော့ rain နဲ့ပတ်သက်ပြီး It means that someone can never change its true color, right? အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ true color ကိုဖြောက်ဖြတ်ဖို့ရအတွက်ခက်ခဲတယ်လို့ပြောဆိုတာဟုတ်နော် Once bitten twice shy. What does that mean? And there is also a similar saying in our language. ဆိုမြန်မာမှာလည်းရှိရတာ တစ်ချက်ခုံးနှစ်ချက်ပြက်အဲ့ဒါ လို့တော့နေမဟုတ်ဘူးတစ်ချက်ကုန်းတစ်ချက်ပြက်ကလေ kill two birds with one stone အဲ့ဒါကတစ်ချက်ကုန်းတစ်ချက်ပြက် ဟောတခါတည်ဘူးပြင်မှုနားလေပြင်ဖို့နားလေ တစ်ခါတည်ဘူးပြင်ဖို့နားလေဟုတ်တယ်အဲ့တစ်ခါတော့ခံရပြီးတဲ့အခါကျတော့နောက်တစ်ခါကျတော့ကိုကနည်းနည်းလေး cautious ကိုကလည်းကိုနည်းနည်းသတိပြုမိရပါတော့နည်းနည်းကြောက်သွားတယ်ဆိုတော့တစ်ခါတည်ဘူးပြင်ဖို့နားလေဟုတ်တယ်နော်ဒါမှမဟုတ်ဆိုတော့နောက်ထပ်တစ်ခုကပါလေခဲမှန်ဘူးလဲစာတငယ်ဘာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီအဲဥစ္စာတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါတော့ရတယ်နော်အဲ့ once bitten twice တော့ကျတစ်ခါခံပြီးနောက်တစ်ခါကျမှတ်သွားရင်ကောင်းတယ်ဆိုတာနော် Okay အဲ့ဆိုရင် general meaning လေးရမယ်နော်ရမယ်ဆိုရင် number 1 I read the proverbs and match the cartoons to 3 of them. Okay cartoons လေးနဲ့ပြန်တွဲဆိုတော့ the first cartoon ဆိုတော့ဘယ်လောက်နဲ့တွဲဘယ်ဟာနဲ့တွဲ Too many cooks spoil the broth. Yes, too many cooks spoil the broth. You can see too many cooks there, right? They are cooking at the same time and the broth is spoiled because of them. And how about the second picture? a leopard can change its spot. Yes, a leopard can change its spots. And how about the last one? The early bird Catch the worms, yes. So you can catch the worms. Okay. So we have finished number 1. So we'll move to number 2 now. Answer the questions. The first question we have to discuss is how many examples of rhyming words can you find? How many examples of rhyming words are to rhyme rather than me? Proverbs. Birds of a Feather feather flock flock together. together. Rhyming then. So Feather and together. feather net together. Yes. Better late than never. better and Better never. Better and never. How about an apple a day keeps the powder away? A day and a week. Yes, a day and away. Yes, correct. How about the early birds catch the worm? Is there any rhyme words here? No. no teacher How about a fish in time save 9? Time nine. time nine Time and Time night. and 9. Yes, correct. Look before you lick. look Is and there any rhyming words? Look, leap. Look and lick. Look. I don't think they rhyme. look There are not. There is no rhyming words. Right? Look and lick ကလည်းဆို illustration နဲ့ထပ်တာဒီနေရာမှာဟုတ်တယ်နော်။ဟိုမှာမထပ်ဘူး rhyme မဖြစ်ဘူး Look နဲ့ lick နဲ့ဆိုတော့ဟိုမှာတန်တော့မှမတူပါဘူးဟုတ်တယ်နော် How about rest night at night shepherds delight and rest night in the morning shepherds warning. Night and delight and morning and Night morning. and delight, yes. Morning and warning. Morning. Too many cooks spoil the broth. Is there any rhyming words here? No shit. No, okay. How about the leopard cannot change its spots? no teacher No, okay. Once bitten, twice shy. Once and twice. And try. And
once and twice once twice ကာယံကြီးလို့လားမကြီးပါဘူး Boo. မကြီးဘူးနော် Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ကာယံကြီးရဘယ်နှခုတွေ့ရလဲ1 2 3 4 5 5ခုရှိတယ်နော် 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10အဲ့တော့10ခုထဲမှာကျွန်တော်5ခုတွေ့ရပေါ့နော် rhyming words က Okay Okay so how about number 3 find examples of a proverbs which has find examples of illustrations in the proverbs there are illustrations this time so illustrations shall be Okay so here is there any Feather illustration and flock. Yes, feather and flock. Sound right? How about better late than never? No illustrations, right? Yes. How about an apple a day keeps the doctor away? An ability. An apple a day. Are you sure? So consonant sound of vowel sound lah. Sound li. Vowel. Vowel sound ni ဟုတ်တယ်မလား vowel ဆိုတော့က illustration မဟုတ် And how about the early bird catch the worms? ရှိလား မရှိဘူးထင်တယ် မရှိဘူး Okay. How about a stitch in time save mine? ဒီကျတဲ့ vowel ပဲမဟုတ် မရှိ တူ ဘူး တာ နော် vowel ပဲ အဲ့တော့ a stitch in time save mine ဆို S တန်တော့ repeat ဖြစ်တယ်နည်းနည်းတော့ဝေးရတယ်နည်းနည်းလေးတော့ဝေး illustration နော် How about look before you leap? Look, leave. အဲ့ဒါလည်းဆိုတော့ဝေးတော့ဝေးတယ်look right look before you leap နည်းနည်းလေးတော့ဝေးတယ် How about this one? 该ရှိဟာ နည်းနည်းဝေးလေးပေါ့ right Okay Okay so how about too many cooks for the broth? Nothing, right? And the leopard cannot change its spots. Nothing. Once bitten, twice shy. Nothing, right? Okay. Alright, so again, illustration in the so feather and flock actually, right? Okay. Yeah, cannot change coming out. Say how later. Cannot change. Where? The second lesson. Oh, cannot ဒီ change. လိုခေါက်ပြော Cannot change. ဆက်မမြင်လိုက်လို့ Okay အဲ့ဆိုရမယ်နော်အဲ့ဆိုတက်ရက်ဆိုတော့နှစ်ခုပဲရအောင်ပါတကယ်ဆို illustration နီးစပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နှလုံးပဲရတယ်ပေါ့နော်ပထမအကြောင်းနဲ့ဒီအကြောင်းနဲ့ပေါ့နော်ကျန်တာရဲ့နည်းနည်းလေးဝေးနေ Okay so how about 3 find examples of proverbs which are both literal and metaphorical literal meaning or metaphorical meaning or ရှိတဲ့ proverbs တဲ့ Okay အဲ့ဒါဆိုတစ်ခုပဲထုတ်မယ်အဲ့ဒါအကောင်းဆုံးတစ်ခုပဲထုတ်မယ်ဘယ်ဟာဖြစ်လာလဲ literally လည်းမှန်တယ် metaphorically လည်းမှန်ကန်တဲ့ proverbs တွေ Which one will show the The leopard cannot change its spots. this one Yes. Okay. Okay. How about this one? Right? တကယ်လဲဆိုတော့ဟင်းရပြတ်သွားတယ် Okay. အဲ့တော့ so example ဆိုတော့နှစ်ခုပဲထုတ်လိုက်နော် Okay. So how about number 4? Why do you think rhyme and an illustration are features of many proverbs? Alright, so proverbs တော်တော်များများမှာ illustration တွေပါတယ် rhyming words တွေသုံးထားတယ်။ဘာဖြစ်လို့ထင်လဲ။ဘာဖြစ်လို့လဲ Because they are satisfying to hear. Satisfied to hear. Okay. ပြောချင်တာဆိုဖတ်လို့ကောင်းအောင်လို့ပေါ့ဒီကဟုတ်နော် sound device တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကာယနဲ့ပြည့်နေရဆိုဖတ်လို့လည်းကောင်းတယ်ဆိုမှတ်လို့လည်းကောင်းတယ်အဲဒါကြောင့်မို့ဟုတ်နော်အဲ့ easy to memorize ဖြစ်တယ်ဟုတ်နော် and easy to read and easy to memorize that is why right most of the proverbs include rhyme and illustrations alright so number 2 1 2 3 4ဖြေလို့ရမှာ Yes, teacher. Yes, sure. Yes teacher
Number speaking and writing working parents are discuss what you think the proverbs above means. So number 3 speaking ကြော်လိုက်ချင်နော် Yes, teacher. ကျော်ပြီးတော့မှ writing လေးတော့လုပ်မယ်ဆိုတော့ကိုကလေ write a sentence to show the meanings of each proverb တဲ့အဲ့တော့ you have to write the definitions of each of the proverbs by using your own words နော် and so definitions လေးရေးပေးပါ10ချောင်းရှိရယ်အဲ့10ချောင်းဆိုတော့လေ10ချောင်းအရင်များဆိုတော့5ချောင်းစီပဲရေးပေးနော်အဲ့5ချောင်းစီရေးပေးပြီးတော့ကြိုက်တဲ့5ချောင်းကိုချုပ်ပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ own words နဲ့ချုပ်ပြန်ပြီးတော့ explain ပြန်လုပ်ပေးပါပြီးသွားလို့ရှိရင် you have to send that in the chat ထဲမှာပို့ရနော်10ချောင်းလို့ဆိုရင်ပြီးမှာဆိုတော့ကြိုက်တဲ့5ချောင်းကိုချုပ်ပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ own words Google mini မဟုတ်ဘူးနော်ကိုယ့်ရဲ့ own words နဲ့ပြန်ချုပ် explain အဲ့ဆို example ကိုဒီမှာကြည့်လို့ရတယ် The write a sentence to show the meaning of each proverb solution. For example, this means that people who like the same thing usually get on well and enjoy spending time with each other. That's what the proverbs to be on. Which one that person is talking about? Birds of a feather. Yes, birds of a feather flock together. Their own words meditation. No? So you can take out 5 proverbs that you like and you have to give your own definitions. Okay. And you have to send in the chat. Teacher ဟိုလေသမီးနားမလဲဟိုသူကိုကြိုက်တဲ့ကြပြတဲ့က၅ချောင်းယူပြီးတော့ You have to give your own definition, yes, for each of the proverbs. Okay, thank you.
Yeah, the answer is fine. People cannot change their true color. You may do something later, then never do it. And watch out the consequences for your mates and any decisions. And people hesitate to do an unpleasant task again. Yes. If you eat healthy food, you will remain in good health and will need to see the doctor's office. Okay, now listen, correct? Okay. Definitely this one will never be late is better than never coming. The early bird catches the worms. The person who does things earlier than others is what we require. And too many cuts spoil the crop. To have paranoia could lead to the things we try to avoid. Okay. The view that comes cannot change. Okay, correct me, Hezzy. Thì chờ biết thì chờ hòa bye bye này bùi à là chết tụi mi hòa laptop này Okay. sẽ này
Okay, after. Now the it's better if you have someone in too many kids. Someone is working on my news. Once been yeah. You know what to do. Yeah, I went to this so long. Practice. Most one. Okay. I'm gonna try this one. Okay, Aga. Correct. Once bit and twice shy. 但他看到这场，然后骂完了。Once bit and twice shy. Okay. Correct. This is this other point person and say that it's true. What later? What's up before this something? Too many kids want walking many people are not with. Okay. Once they tries to show a worry for unpleasant experience. That's not the problem. Once together. Since the best of the feather plot together, the heat and yeah. 这他不来的。 Okay. It is better to use somewhere like second time. That is really the first time. So many persons in one management. Okay, two more. If you have some sort of personality or interest with someone not different. Okay, criticism. Change time. Is that a good one? Yes. Change time. Yes, teacher. It's in time 等於 on time 就係 change 咩嘅？因為就話 change 啦話嘛 in time 就等於。好，teacher。呢個係咩錯嘅？呢個係咩錯嘅？呢個係呢個 A P A 那個 L D 的，所以是選擇 L D and look for you. Same power, get from well, and we doesn't have different characters. Okay, correct change time. Okay. Okay, Jason. Jason. Yeah, that was the way was also Okay, correct Jason. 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 I'll get a ones.
Jason, Yes, sir. no father me FURTH FURTH. No father problem. Pay it to the money home now. FURTH ပြောချက် A နဲ့ Q နဲ့မှားတယ် Okay, correct. Me too. Apple. How many birds a day? You don't need to go to the doctor. Too many kids got the dog. Too many people on the dog test. We have a healthy test before we ask the oliver test. Things to get out of. Okay, correct me too. Yeah, get on. Okay, as a sort of people who are newly to thousand and no? Or newly to thousand yen. 2003 Okay. And so below she if I were a movie one. ဖြစ်ပါဦးပို့ပြရမှာလေ At all. We are doing number 5 little bit. Sorry, number 4. အာ 9 chawala thousand. ဟုတ်ကဲ့ Okay. You have to pick up 5 proverbs that you like and you have to give your own definitions for each of the proverbs. So can you do that? အချက်အကုန်လုံးနိုင်ပြီး A ရအကုန် So only 5. Can Oh, choose cool. only 5. Yeah, ဟုတ် that's it. Yeah, another way. ဟုတ်ကဲ့ချေ Okay, answer share number 5 is why number 5 so walking first and answer the questions then share your idea with the rest of the class. Which of the proverbs do you think might be based on truth with the scientific physics? Scientific ပုံမှာအခြေခံပြီးတော့မှပြောထားတဲ့ proverbs တွေကဘယ်ဟာတွေလဲဘယ်ဟာတွေဖြစ်မလဲ The truth about something which is based on scientific facts. Better late than never. And an apple a day keeps Scientific facts. Scientific. That's the truth never that is Yes, this one, right? An apple a day keeps the doctor away. That scientific fact မှာပြောပါမယ်။နောက်ပြီးကြတော့ဘာတွေရှိနိုင်လဲ။ဟုတ်ပဲလား A rest time at night. Yes, this one, right? That is a scientific fact မှာရှိနေပြီးတော့မှ proverbs လို့နော် Okay, so how about number 2? Do you agree with these proverbs? So do you agree with all these proverbs? How do you think? Agree ဖြစ်လား almost တစ်ခုနှစ်ခုပဲ agree မဖြစ်ဘူး So which ones you don't agree with the most? ခုနကဟိုအာကာပြောတဲ့ဟာလေ the early bird gets the worm အဲ့ဒါလေသမီးလည်းတိတ်မကြိုက်လိုက် Because you guys are not a morning person, right? You don't want to get up early in the morning, so that is why you don't want to agree with that one. Am I right? 100% Yes, you can. ကျွန်တော်ပြောပြအောင်ခုမှစူးစမ်းရတယ်ပေါ့နော်။ Alibet လောက်တယ်ပေါ့နည်းနည်းစောစောထိုင်စူးစမ်းရခုမှလက်ကြည့်ကန်လေးပါလေးလုပ်မယ်ဆိုပြေးပါကားကိုဝင်တိုက်ပါရှော့ကိုယ့်အောင်စူးစမ်းနေတယ်ဟိုစားဟိုမမြင်နိုင်တဲ့ NDA ဆိုတာရှိတာပဲကိုယ့်အောင်အိတ်ရတယ်မှာ AC အိတ်နေတာမဟုတ်ဘူး Actually, you really don't need to defend with me because I also agree with you because I'm not also a morning person. That is why. I agree with you. ဖြစ်တယ်မလားအချိန်တိကျတယ်9နိုင်ခွဲစာပေမယ်ဆိုရင်ချက်9နိုင်ခွဲမှာထတာမျိုး I have the same idea with you လို့ပြောတယ်နော်ဒီချက်လက်စောထားတာမဆိုင်ဘူး သူများတွေကမှ9နိုင်ခွဲတီးချသေးတယ်ကျွန်တော်ကဟိုဒါတီချာတွေက7မိနစ်လောက်စောင့်နေဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါဟိုဖုန်းနဲ့ဒီနန်းဝင်ပြန်ရေးသေးတယ်7မိနစ် So you take advantage of that, Are right? you proud of that? Are you proud of that? Okay. ရတဲ့ခွင့်ရတော့တောင်းချတာပေါ့နော် Whatever.
Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လေဟိုပါလေ set number 6ကြော်ခြင်းတယ် number 7လည်းကြော်လိုက်မယ်ဒီဘက်က project လည်းကြော်ခြင်းတယ်ရမှာ Yes, skip ဘာလဲဆိုတော့ Okay, teacher. ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော် number 8ကလေပထမတစ်ချက်ရေးထားမှာလို့ပဲ write a story ဆိုတော့ proverbs ဆိုတဲ့ story ရေးရမှာဒါပေမဲ့ဆိုခုနက workbook ထဲမှာပြင်ကြည့်လိုက်တော့ workbook ထဲမှာအဲ့ဒါပြန်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် workbook မှာပဲလုပ်တော့မယ်ဒီမှာ project မှာမလုပ်တော့ဘူးเนาะအဲ့တော့ပြန်ပြီး repeat ဖြစ်နေမှာဆိုလို့အဲ့လိုပြရအဲ့တော့အဲ့ writing ကိုကျွန်တော်တို့ workbook ထဲမှာပဲတော့ပြန်လုပ်မယ်เนาะဒီထဲမှာကျွန်တော်မလုပ်တော့အဲ့ဆိုချက်ကြော်လိုက်ပြီเนาะ Yes, teacher. Okay အဲ့တော့ကြော်လိုက်ပြီဆိုတော့ဒါလေးတော့ချက်ပြော punctuation guide လေး punctuation guide for direct speech အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင် conversation တွေတောင်းပြီးတော့မှာတော့အောက်ဆုံးမှာတော့ဟိုကနေဆုံးခိုင်းတာ final line of the story ကိုတော့ proverbs တွေနဲ့ပြန်ဆုံးခိုင်းတာအဲ့တော့ conversation အတွက်ကိုဆိုတာ punctuation guide လေးပြီးတာအဲ့ punctuation guide မှာ use quotation marks for direct speech အဲ့တော့ quotation marks တွေတောင်းပေးရတယ် that's it for what people actually say I'll help you Harry said you can invert the subject and use after the direct speech အဲ့တော့အဲ့မှာအဓိကပြောချင်တာက open inverted comma close inverted comma တွေသုံးပေးရတယ်ဟုတ်နော်ဒါပြီးကြတော့သူပြောချင်တဲ့ rules တွေဒီမှာရှိတယ်တော့ exclamation mark တွေသုံးလို့ရတယ် question mark တွေသုံးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါတွေကသုံးချင်တယ်ဆိုရင်အဲ့ကောင်လို့ဆိုတော့ quotation mark တွေမှာရှိတယ်လို့ပြောတာဟုတ်မယ်နော်အဲ့ဒါလေးတော့ချက်မှတ်ထားပြီဆိုနော် okay so we'll move to fictions now fiction လေးတစ်ချက်တော့မယ်နော်ဆက်ရသေးရမလားနောက်ထပ်မင်းလက်ဆက်အောင်ကျန်တယ် Okay မင်းစခင်းစောမယ် မင်းလည်းဘာလို့ခင်းစောမအောင်ဒီလိုပြောတော့တခြားဆရာတွေက revision တွေတော့ပြန်ကုန်ပြီဆို revision တော့ပြန်ကုန်အင်္ဂလိပ်စာမပြီးသေးဘူးဆိုပြီးတော့မနေ့ကကျွန်တော် complaint တွေတက်ကြတယ်လေအဲ့တော့မမြန်လောက်ရတော့မယ်ဆိုတော့ Yeah, you don't have time ခန်းတော့ပြန်သေးရ တခါ ကျန်တဲ့သမီးတွေဖြေပြောရလိုက်မယ်တင်ရှာကလေတခန်းပဲတင်ထားတာတီချာတော့အင်္ဂလိပ်ကစာအုပ်နှအုပ်တောင်ပြီးပြီဒါလည်းပြီးတော့မယ်စဉ်းစားကြည့်လိုက် တအုပ်လုံးကျန်သေးရဲ့ပြီးရင်နောက်ဆုံးမှာ ပြီးရင်တင်ရှာကလည်းဆရာနှစ်ယောက်တင်တယ်တဝက်တီချာတော့ကလည်း၄ယောက်တောင်မှတင်တယ်ဟိုကတောက်ပဲရှိတယ် သင်ချာချက်အိတ်ပြီး တအားကောင်းတယ်တအားမြန်တယ် ဟိုဒီလိုပဲပြောရတာပေါ့ဟိုတင်ချအချိန်ဆိုရင်တော့အင်္ဂလိပ်စာတအုပ်တောင်ကျန်သေးတယ်ဒါတော့မှအင်္ဂလိပ်စာ easy way ဆိုပြီးတော့တင်ချဆရာကိုကြောက်အဲ့လိုပြောပြီးနားခိုင်းတယ်ဒီမှာကြောက်လေသူများတွေကတအုပ်ပဲတင်ရတာတီချာတို့က၄အုပ်တောင်တင်ရတာအဲ့ဒါမပြီးဘူးလို့မကြောက်လို့မရဘူးဒီလိုပဲပေါ့ဒါကတော့ဒီလိုရှိပါ အာကာကြီးကဖော်ကောင်လေးလောက်လိုက်တာအဲ့မှာအဲ့ဒါတော့ fishing ဆက်သွားလိုက်ကြမယ်အဲ့တော့ number 1လောက်ပေးကြအောင် read the extract and it is from a short story what is the author trying to show means what is the author trying to point out သူ point out လုပ်ချင်တာပါလဲလို့ပြောချင်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ extract လေးဒါတော့ short story ရဲ့ extract လေးကိုဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးသားလို့ရှိရင်0 minute တောင်းကြလေအဲ့ဒါလေးဖတ်ပြီးတော့မှ what the author is trying to say ဘာပြောချင်တာလဲဒါမှမဟုတ်ဘာကို point out လုပ်ချင်တာလဲဘာကိုပြချင်တာလဲဆိုတဲ့ questions လေးကိုချုပ်ပြပေးမယ်နော်ဒါပေးရင်ပြီးသွားပြီမလားအချိန်ကျန်သေးလို့လား Okay, တင်ချတယ် M1 သင် ဒါ ထားတယ် ပြ သ ည့် င်ထား ကျွန်တော်တို့ကခေါင်းထဲမှာအတွက်ချက်တွေနဲ့အရင်လှုပ်ရှုပ် အာ 3ချိန်တက်ရဒီချက်အကြောင်း ဒီမှာလည်း3ချိန်တင်ရတာပါရှင်တော့ကလည်းပြန်ပြန်ပြရမယ်လို့ခေါ်တယ်ဒီတော့မှကင်မရာလေးပိတ်ပြီးတော့မှတစ်ခါလေးနည်းနည်းလေးခိုနေလို့ရတယ်ဒါကင်မရာကြီးအများဖွင့်ပြီးတော့တစ်ချက်တော့တိုင်ခံပြောနေရ3ချိန်ပေါ့နော် ရှယ်ခုသမီးတို့ကဘာလုပ်ရမှာလဲ number 1လုပ်ရမှာ ဒါပဲရောက်ပါ level 1လောက်ပါ နားထောင်ရဘာမှနားမလဲလို့လေဟို နားထောင်ပြီနားမလဲ okay ဟိုတင်ချာတွေပါရောက်သွားတဲ့ခါကျတော့ဘာတွေပြောနေမှမသိဘူး သူကတင်ထားတယ်ရှိသေးတယ်နားမှာလို့ပြောတာ no you have to read the extract and you have to answer only this question what is the author trying to show or trying to point out that's it ကြားလားစစံ no teacher hey ချက်ပြ ပြောနေရတော့ဒါလေးလေတမေဒီမှာလေ short story extract လေးကိုဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတော့ရင်သူက author ကဒီ short story ရေးရတဲ့သူဘာကို point out လုပ်ချင်တာလဲအဲ့မှာသူပြောတဲ့ fact တွေတစ်ခုပါတယ်အဲ့ဒါလေးကဘာလေးလဲဆိုတော့ပြန်ကြည့်ပေးရုံပဲအဲ့တော့ဒါလေး test လေးဒါလေး scan လေးလုပ်လိုက်ရုံပဲပြီးတော့ရင် you have to answer that question that's it ဒါလေးပဲ thank you okay
So have you finished reading the story? Yes, teacher. Nearly So what is the author trying to say? nearly done, teacher, please wait. Oh, nearly. Okay. Oh, wait. Done, teacher. Okay. So what is the author trying to show or trying to point out? What is that? The different Art and Chinese tradition. Chinese tradition. And Aga, what did you say? the different culture. Different culture. And how about the others? Sanitary opportunity. Different opinion and culture. Different opinions and culture. Okay, so in the story, they misunderstood each other because of the cultural difference, right? So that is what the author trying to point out or trying to show. So people sometimes misunderstood each other, right? Because of different backgrounds and because of different culture or cultural difference, right? Okay, so that will be the answer for number one. Number one အတွက်ဖြေရအောင်နော် Yes, teacher. Yes, okay. အဲ့တော့ဒီ story ထဲမှာဆိုတော့နားလည်မှုလွဲနေအောင်ဟုတ်တယ်နော် culture ကိုနားမလည်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဟုတ်တယ်နော် Okay. Okay, so number 2 နဲ့ 3 ကလေ different vocabulary ဆိုတော့ 2 3လက်ကြော်လိုက်မယ်နော်ရှင်။ဟိုဒီတော့ vocabulary ရှိလိုက်မသိရ voice တွေမရှိဘူးမလား။အများကြီးမပါအောင်မလား Rebound. ။မပါအောင် Okay, so number 4 တခါနော် answer the questions. So လေးခုရှိတဲ့ questions တွေ So we will do number 4 now. Answer these questions.
So have you finished? Not yeah, teacher. teacher. Yes. Not yet. Yes, not yet. Okay, so I'll wait for a while. I think you should give it as a homework. Why, Nanaja? Because I'm feeling bored Only now. left 4 days. Yeah. Because we are feeling bored now. We are feeling bored now. Nanaja, 8 hours of be bed and 8 hours of be kind of there. You Yes. 8 hours be. Tomorrow 8 hours be like me. Nanaja, I'm going to station now. Okay. Okay, be why là so. Go on. No, yeah. Not yet. Okay, မပြီးနိုင်တော့ဘူးလား Okay မပြီးနိုင်တော့လဲပြီးလိုက်ပါမယ်เนาะအင်စာပဲအဲ့ဆိုရင်အင်စာတော့လုပ်ခဲ့မယ်เนาะကျွန်တော် Okay, Che. Yes, teacher. လာ teacher အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့homework ကောက်တော့ရတယ် yes အဲ့တော့ number 4လေးချက်ဖြည့်ခဲ့ပြီးပါအဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်တစ်ပတ်အင်္ဂါနေ့မှာ discuss လုပ်မယ်เนาะဖြည့်တော့ဖြည့်ခဲ့ပြီเนาะ okay teacher ဟုတ်ရှင် Okay, teacher. Bye. bye bye Bye, teacher. Thank you. Okay.